Walaupun nampak selamat di luar sana, SOP perlu sentiasa dijaga. Ini Adam, seorang murid sekolah menengah. Ayah memeriksa suhu dan memastikan Adam dalam keadaan yang sihat. Adam tidak mempunyai apa-apa gejala dan terus menyiapkan diri untuk ke sekolah. Kemudian, Adam memakan sarapan yang disediakan oleh ibu. Adam, pelitup separuh muka dan hand sanitizer dah ada. Adam kena pakai pelitup separuh muka dalam bas nanti tau. Hand sanitizer pula elok Adam bawa untuk senang cuci tangan nanti. Kemudian, Adam memakai pelitup separuh muka sebelum menaiki bas. Adam nak duduk sebelah Ajit ke? Tak apalah, saya duduk dekat belakang je. Bagus Adam, pastikan Adam dan rakan-rakan memakai pelitup muka ketika berada di dalam bas. Sampai di pagar sekolah, Adam dan kawan-kawannya menjaga jarak 1 meter untuk menjalani saringan suhu badan. Begitu juga ketika berjalan menuju ke kelas. Adam, jangan rapat sangat. Ingat, kekalkan jarak 1 meter. Adam dan kawan-kawannya pun mengambil tempat duduk yang telah disusun dengan mengambil kira penjarakan fizikal antara satu sama lain. Cikgu memberi peringatan dan menasihatkan murid-murid supaya mengamalkan 3W dan mengelakkan 3S. Dah masuk waktu rehat. Adam dan rakan-rakannya pun bergerak ke kantin sambil mengekalkan penjarakan fizikal di mana Adam beratur untuk membeli makanan. Adam membeli buah potong kegemarannya. Kemudian terus bergerak ke kelas untuk makan sambil diawasi oleh guru. Sebelum makan, Adam pergi ke sinki untuk mencuci tangan. Begitu juga setelah dia selesai makan. Setelah sampai ke kelas, Adam dan rakan-rakannya pun makan. Adam, pastikan Adam tanggalkan pelitup separuh muka dan simpankan dalam beg plastik tau. Baik Adam, nampaknya sekolah pun sudah tamat. Jom kita balik. Adam, sebagai langkah keselamatan, elakkan daripada berkumpul atau bermain dengan kawan-kawan. Okey? Alah, okeylah. Adam pun kembali ke rumah, di mana ibu dan ayahnya menunggu. Cuba ceritakan apa yang Adam belajar hari ini. Hari ini, Adam belajar untuk sentiasa mengamalkan 3W dan mengelakkan 3S. Bagus Adam. Jangan leka dan alfa. Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi kita akan memulakan ibadah hari ini. Teruskan bersama kami sehingga ibadah selesai. Bagi menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaian kemas seperti beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon anda dalam keadaan mode senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Shalom dan salam sejahtera kepada semua jemaat Tuhan dan selamat datang kepada anda semua. Terima kasih kerana terus setia mengikuti ibadah secara dalam talian. Mari kita siapkan hati untuk memulakan ibadah hari ini. Mari kita semua berdiri. Saudara-saudari Tuhan beserta kamu, saya gembira bila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan." Allah itu roh.
Kemuliaan pada Allah, Bapa, Anak dan Roh Kudus. Haleluya, Kristus telah bangkit. Haleluya. Mari kita semua berdoa bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu dan daripadamu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bermegahlah bagi Tuhan, Yesus kemenangan kita. Kami berkumpul dan bersatu, kami sorakan kesamaan.
Bapa kami di surga, kami memuji dan bersyukur kepadamu atas segala perbuatanmu yang ajaib dalam hidup kami. Bapa, saya mau berdoa untuk semua orang-orang percaya di seluruh dunia, supaya Kau memberikan kami kekuatan dan keteguhan iman ketika kami berhadapan dengan penderitaan dan penganiayaan. Di saat kami menderita dan teraniaya, biarlah mata kami tetap tertuju kepada apa yang Kristus lalui, dan biarlah itu menjadi kekuatan dan teladan bagi kami untuk diikuti. Khusus bagi jemaah-Mu di Faith Christian Center, saya memohon kiranya Roh Kudus memberi kami kuasa dan kekuatan untuk mengatasi setiap pergumulan dan masalah yang kami hadapi hari ini. Saya berdoa, bagi yang sakit Engkau sembuhkan di dalam nama Tuhan Yesus. Hubungan yang rosak di dalam nama Tuhan Yesus dipulihkan. Dan kami berdoa Bapa supaya kasih antara kami semakin dikuatkan oleh kasih Kristus yang ada dalam diri kami. Dengan demikian semua orang tahu bahwa kami adalah murid-murid Yesus. Kami adalah murid-murid-Mu, dan karena kami saling mengasihi. Dan Engkau Tuhan dimuliakan dan dikenali oleh semua orang lewat daripada kehidupan kami yang saling mengasihi. Terpuji dan terpuji Engkau Bapa, dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Shalom semua jemaat Tuhan. Selamat datang ke ibadah dalam talian FCC. Bagi tetamu-tetamu yang beribadah bersama dengan kami dalam talian FCC, kami mengucapkan selamat datang. Haleluya. Jika Anda adalah orang yang pertama kali beribadah bersama dengan kami mendorong Anda untuk mengisi keratan komunikasi kami. Anda boleh scan QR code yang tertera pada skrin Anda sekarang, ataupun Anda juga boleh mengklik pada pautan yang tertera pada chat box yang sedang host kami paparkan di skrin Anda. Amin. Nah, pernahkah saudara-saudari mendengar suara Tuhan berbicara kepada Anda secara pribadi? Ketika Anda berada dalam kesesakan, pergumulan, ataupun Anda sedang membuat pilihan, ataupun mungkin tanpa sadar Anda melakukan pelanggaran. Apakah Anda mahu Tuhan berbicara ataupun Tuhan menegur saudara dan saudari? Mungkin Anda heran mendengar perkongsian orang lain di mana Tuhan berbicara kepada mereka secara pribadi. Adakah Anda mahu hal sedemikian juga terjadi dalam hidup Anda? Bagaimana supaya kita dapat mendengar suara Tuhan? Bagaimana kita dapat lebih mengenali kehendak Tuhan ataupun rancangan Tuhan dan pimpinan Tuhan dalam kehidupan kita sehari-hari? Caranya adalah biarlah firman Tuhan bergema di dalam hidup kita. Amin. Biarlah firman Tuhan bergema di dalam hidup saudara dan saudari. Gema yang ketiga, yaitu gerakan membaca Alkitab kitaran yang ketiga, akan bermula pada hari esok, hari Isnin. Nah, jika kita disiplin membaca 7 fasa sehari, maka pada bulan September kita akan berjaya menyelesaikan seluruh Alkitab, membaca keseluruhan Alkitab. Nah, mari saudara-saudari kita bergerak bersama. Jadilah generasi yang suka membaca Alkitab. Semasa Anda ambil masa bergemar, bersuka dalam firman Tuhan, saya yakin firman Tuhan akan bergema terus-menerus dalam kehidupan Anda, dan itulah yang memimpin saudara-saudari dalam kehidupan Anda sehari-hari. Amin. Nah, dapatkan jadual gema Anda setiap minggu dan melalui komisi Anda, dan juga Anda boleh mendapatkan jadual gema melalui chat box yang tertera pada skrin Anda. Dan siapkan hati Anda untuk menyelesaikan pembacaan sehari 7 pasal dalam tempoh masa 7 minggu. Amin. Katakan kepada kiri-kiri Anda, mari kita memulakan dengan baik dan mengakhirinya dengan baik. Amin. Nah, ini adalah waktunya untuk kita memberikan persembahan dan persepuluhan kepada Tuhan. Dalam Amsal pasal yang ketiga ayat 9 hingga 10 mengatakan, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama daripada segala penghasilanmu, maka segala bangsal hasil tuaianmu akan berisi hingga melimpah ruah, dan meluaplah air anggur di dalam segala tempat pemerasan anggurmu. Kitab Amsal ditulis oleh Raja Salomo. Raja Salomo merupakan salah seorang daripada orang yang paling dihormati yang pernah hidup di muka bumi ini. Tuhan telah memberikan hikmat dan pengetahuan yang sangat tinggi sehingga kan dia sangat dihormati dan dimuliakan oleh semua orang di seluruh Timur Tengah pada waktu itu. Dalam Alkitab juga mencatat bahwa Ratu Sheba datang kepadanya dan sangat kagum dengan hikmat dan pengetahuannya sehingga memberi hormat kepadanya dengan memberikan emas, rempah ratus dan
batu permata yang sangat banyak. Dari sini, Salomo mengetahui tentang hormat dan kemuliaan. Itu sebabnya dia berkata, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertamamu daripada segala penghasilanmu. Memberi kepada Tuhan merupakan tindakan kita menghormati dan memuliakan Dia. Ia adalah cara untuk bersyukur kepadanya atas segala yang Dia sudah sediakan sepanjang hidup kita. Dia telah menyediakan segala keperluan kita melalui kekayaannya dan kemuliaannya melalui Yesus Kristus. Jadi saudara-saudari, mari kita muliakan dan menghormatinya dengan memberi melalui keuangan kita sekarang. Dengan melakukan sedemikian, dikatakan di ayat yang seterusnya, maka segala bangsal hasil tuaianmu akan terisi sehingga melimpah ruah dan meluaplah air anggur di dalam segala tempat pemerasan anggurmu. Inilah yang terjadi apabila kita memuliakan dan menghormati Tuhan dengan keuangan dan tetap setia kepadanya. Dia akan memberkati sehingga melimpah ruah. Jadi, marilah kita memuliakan dan menghormati Tuhan dengan memberi dalam kerajaannya. Berilah yang terbaik saudara-saudari. Mari kita memberi. Saudara, mari kita berdoa. Mari kita berdoa untuk persembahan yang sudah kita berikan sepanjang tadi. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripadamu. Kami ini hanya memulangkan kepadamu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Mari kita persiapkan hati kita untuk mendengar pembacaan pertama dan juga firman Tuhan. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 1 ayat 18 hingga 32. Roma pasal 1 ayat 18. Kemurkaan Allah ternyata dari syurga terhadap segala kefasikan dan kedurjanaan yang dilakukan oleh manusia yang menyembunyikan kebenaran dengan kedurjanaan. Kerana segala yang mungkin diketahui oleh manusia tentang Allah telah nyata bagi mereka. Allah sendiri telah menyatakannya kepada mereka. Sejak dunia diciptakan, sifat-sifat Allah yang tidak kelihatan, yaitu kuasanya yang kekal dan keilahiannya, semuanya jelas ternyata serta difahami melalui segala ciptaannya. Oleh itu, mereka tidak dapat berdalih lagi. Walaupun mereka telah mengenal Allah, mereka tidak memuliakannya sebagai Allah dan tidak bersyukur kepadanya. Sebaliknya, mereka memikirkan yang sia-sia dan hati mereka yang tolol diliputi kegelapan. Mereka mengaku diri bijaksana, tetapi sebenarnya mereka tolol. Mereka berpaling daripada kemuliaan Allah yang kekal abadi, lalu menyembah patung-patung yang diperbuat seperti bentuk manusia yang fana, burung, hewan berkaki empat, dan binatang yang menjalar. Oleh itu, Allah membiarkan mereka menurut keinginan hati mereka melakukan pelbagai noda. Maka mereka mencemari tubuh sesama sendiri.
Mereka merangkul yang palsu dan berpaling daripada kebenaran Allah serta memuja dan menyembah makhluk ciptaan yang bukan pencipta yang patut dipuji selama-lamanya. Amin. Itulah sebabnya Allah membiarkan mereka didorong hawa nafsu yang keji. Kaum wanita mereka pun berpaling daripada yang tabi'i pada yang di luar tabi'i. Demikian juga kaum lelaki, mereka berpaling daripada hubungan tabi'i dengan wanita dan dibakar nafsu keberahian terhadap sama sejenis. Lelaki dengan lelaki melakukan perkara yang aib, lalu menerima dalam diri mereka hukuman yang setimpal. Oleh sebab mereka enggan mengenal Allah, maka Allah membiarkan mereka dikuasai fikiran yang hina, sehingga mereka melakukan perkara-perkara yang tidak wajar. Mereka dipenuhi segala kemungkaran, kedurjanaan, ketamakan, dan kecabulan. Mereka diselubungi hasad dengki, pembunuhan, persengketaan, penipuan, dan niat durjana. Mereka pengumpat, penyebar fitnah, pembenci Allah, biadab, angkuh, bercakap besar, mereka perkara durjana, ingkar kepada ibu bapa. Tidak tahu membezakan buruk dan baik, tidak boleh dipercayai, tidak mengasihi, tidak berhati perut, tidak mempunyai belas kasihan. Mereka mengetahui hukum Allah yang adil, yaitu siapa yang melakukan perkara demikian wajar dihukum mati. Namun demikian, mereka bukan sahaja melakukannya, malah juga menyokong orang lain yang mengamalkannya. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan yang tetap berdiri untuk pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Yohanes pasal 20 ayat 19 hingga 31. Bersama kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Yohanes pasal 20 ayat yang ke-19. Pada hari Minggu itu setelah petang, para murid Yesus berhimpun di sebuah rumah dengan pintu terkunci karena takut akan orang Yahudi. Yesus berdiri di tengah-tengah mereka lalu berkata, "Damai sejahtera kepada kamu." Selepas itu dia menunjukkan tangan dan rusuknya kepada mereka. Maka murid-murid itu pun bersukacita melihat Tuhan. Yesus berkata lagi kepada mereka, "Damai sejahtera kepada kamu. Sebagaimana Bapa mengutusku, begitulah aku mengutusmu." Kemudian dia mengembuskan nafasnya ke atas mereka lalu berkata, "Terimalah Roh Kudus. Sesiapa yang kamu ampunkan dosanya, dosanya diampunkan. Sesiapa yang tidak kamu ampunkan dosanya, dosanya tidak akan diampunkan." Thomas yang digelar Didimus, seorang daripada murid Yesus yang 12 itu, tidak ada bersama mereka apabila Yesus datang. Oleh itu murid-murid lain memberitahu Thomas, "Kami telah melihat Tuhan." Tetapi Thomas berkata, "Selagi aku tidak melihat sendiri bekas paku di tangannya dan memasukkan jariku ke dalam bekas luka itu, juga memasukkan tanganku ke dalam rusuknya, aku tidak mau percaya." Seminggu selepas itu, para murid Yesus termasuk Thomas berhimpun lagi di situ. Sesungguh pun pintu terkunci seperti dahulu. Yesus muncul dalam kalangan mereka lalu berkata, "Damai sejahtera kepada kamu." Setelah itu dia berkata kepada Thomas, "Hulurkan jarimu di sini dan lihatlah tanganku. Hulurkan tanganmu dan masukkannya ke dalam rusukku. Jangan ragu-ragu lagi, percayalah." Thomas pun berkata kepada Yesus, "Ya Tuhanku, ya Allahku." Yesus berkata kepadanya, "Thomas, oleh sebab kamu tidak melihatku, maka kamu percaya. Diberkatilah orang yang percaya walaupun tidak melihatku." Yesus telah melakukan banyak lagi mukjizat di hadapan murid-muridnya, tetapi tidak ditulis dalam kitab ini. Tetapi segala yang ditulis di sini bertujuan supaya kamu percaya bahwa Yesus ialah Kristus, Anak Allah, dan kamu telah percaya kepadanya, kamu akan peroleh hidup dalam namanya. Inilah Injil Kristus. My dear brothers and sisters, it is such a pleasure to be able to speak to you again. Saudara-saudari dalam Kristus, ianya sangat mengujakan kami dapat bercakap kepada anda sekali lagi. We have just gone past the Easter week. Kita baru sahaja menghabiskan Minggu Paskah. I know that you have received a lot from our invited speakers. Saya percaya anda diberkati dengan banyak daripada pengkhotbah jemputan kita. We now want to go back to the book of Romans. Dan sekarang kita akan kembali lagi ke buku Roma. As we think about the topic of the wrath of God, Ketika kami memikirkan topik kemurkaan Allah, the sky is raining and we can hear thunder.
Sekarang sedang hujan dan Anda boleh mendengar ada bunyi kilat. But this is not like Greek mythology. When God is angry, there is lightning and thunder. Tetapi ini bukanlah seperti mitologi Greek, bila Tuhan marah ada kilat. But we are talking about the righteous anger of God. Tetapi kita bercakap tentang kemarahan Tuhan. Ya. If God is a God of love, how can He get angry? Jika Allah itu Allah yang penuh dengan kasih, macam mana Allah boleh marah? If He is a merciful God, full of compassion, then why does He get angry with us? Jika Allah itu Allah yang penuh dengan belas kasihan, bagaimana Dia boleh marah dengan kita? After all, we are human. Dan pada akhirnya kita semua adalah manusia. But the scripture tells us that God does get angry. Tetapi Alkitab ada memberitahukan kepada kita, Allah Dia memang marah. In Genesis, when Adam and Eve sinned, He drove them out of the Garden of Eden. Dalam buku Kejadian, ketika Adam dan Hawa berdosa, Allah menghalau mereka keluar daripada Taman Eden. When evil increased and man became increasingly evil, God destroyed them in a flood. Apabila dosa semakin bertambah banyak, Allah menghancurkan mereka dengan air bah. When the sins of Sodom and Gomorrah came up to God, He destroyed them. Dan ketika dosa-dosa Sodom dan Gomora sampai kepada Tuhan, Tuhan membinasakan mereka. In Romans chapter 1 and verse 18, it talks about the coming of God's wrath. Dalam Roma pasal 1 ayat 18, dia berkata tentang kemurkaan Tuhan yang akan datang. It is the righteous anger of God. Ia adalah sebuah kemarahan Tuhan yang benar. He is angry because He is a righteous God. Dia marah sebab dia ada Tuhan yang benar. He cannot take it when we are sinful. Dia tidak boleh tahan bila kita melakukan perkara yang berdosa. He will judge us. Dia akan mengadili kita. When the time comes for Him to judge us, we will feel His full anger. Apabila datang masanya untuk Allah mengadili kita, Dia akan menyatakan kemurkaannya. The scripture tells us that we already have experienced a little bit of His anger. Alkitab mencatat kita sudah pun merasa kemurkaan Tuhan walaupun sedikit. It says that in verse 18 that His anger is against all ungodliness and unrighteousness. Di dalam ayat 18 mengatakan kemurkaan Allah ialah terhadap segala kefasikan dan kedurjanaan manusia. This is only a little bit of His display of anger. Ini hanyalah sedikit saja yang ditunjukkan tentang kemarahan Dia. If you already feel the anger of God, then I ask you to turn away from your unrighteousness and wickedness. Jika sekarang Anda sudah pun merasakan kemurkaan Allah, saya mendorong Anda untuk kembali daripada dosa Anda. Why is God angry? Mengapakah Allah murka? Why does He show His wrath? Mengapakah Allah menunjukkan kemurkaannya? Romans chapter 1 and verse 18 to 32 gives us the answer. Dalam Roma pasal 1 ayat 18 hingga 32 di sana ada jawabannya. The first is because man stifles or conceal the truth of God. Yang pertama adalah manusia mereka menekan ataupun tidak percaya dengan kebenaran yang Allah nyatakan. We reject what is true. Kita menolak apa yang benar. We said what is bad to be good, and what is good we say it is bad. Kita katakan yang benar itu jahat, yang jahat itu benar. And by rejecting what God has shown to us, we will experience His anger. Dengan menolak tentang apa yang Allah nyatakan kepada kita,
kita akan dapat merasakan kemurkaan Dia. We are made in God's image. Kita dicipta menurut gambaran Dia. We are intelligent people. Kita adalah orang-orang yang cerdik pandai. We are like God. Kita adalah seperti Tuhan. So God cannot understand why we do not receive what He has revealed to us. Oleh itu Allah tidak faham kenapa kita tidak menjadi seperti yang Dia ciptakan kepada kita menurut gambarannya. We are like God. Kita seperti Dia. We should be behaving like Him. Kita harus ada sifat seperti Dia. The Bible tells us that the nature reveals who God is. Alkitab menyatakan alam semula jadi, alam semesta menunjukkan siapakah Dia. As we look into the heavens, Ketika kita melihat ke atas, ke langit, the wonderful things that we see must tell us that there is a God. Ciptaan yang indah haruslah menyatakan ada Tuhan. The scripture tells us that the visible things shows the invisible quality of God. Alkitab menyatakan apa yang tidak dapat dilihat menunjukkan Allah yang tidak dapat dilihat. If we look at Psalm 19, we can see that the works of God shows Him to us. Dalam Mazmur 19 ada mengatakan pekerjaan Tuhan yang ditunjukkan kepada kita. When we do not acknowledge God through the nature that He reveals to us, Apabila kita tidak mengenal Dia melalui alam semula jadi, yang alam semesta yang Dia nyatakan kepada kita, when we see nature around us and we do not acknowledge the Creator, apabila kita melihat semula jadi di sekeliling kita dan kita tidak kenal siapa penciptanya, then God is angry. Allah akan marah, murka. Because you are not stupid. Sebab Anda bukannya bodoh. Now, the other reason that God is angry is because we are ungrateful. Sebab lain mengapakah Allah marah kerana kita tidak bersyukur. The scripture tells us that although we know God, we do not glorify Him as God, nor do we give thanks to Him. Alkitab mencatat walaupun mereka telah mengenal Allah, mereka tidak memuliakannya sebagai Allah dan tidak bersyukur kepadanya. The evidence around us shows that there is a creator God. Bukti-bukti di sekeliling kita menunjukkan adanya Tuhan. We do not know who made the things around us. Kita tidak kenal siapa yang mencipta keadaan, perkara-perkara di sekeliling kita. But we must realize that there is a creator. Tetapi kita haruslah tahu bahawa adanya pencipta. But we reject Him. Tetapi kita menolak Dia. We do not honor Him. Kita tidak memuliakan Dia. We do not give glory to Him. Kita tidak memberikan penghormatan kepadanya. And so it says, we became futile in the thoughts and foolishness in our hearts. Dalam Alkitab menulis, kita memikirkan perkara yang sia-sia dan hati mereka yang tolol diliputi kegelapan. It says that instead of worshiping the Creator, we worship the created. Dikatakan di sini, mereka bukannya menyembah pencipta, tetapi mereka menyembah yang dicipta. We bow down and worship things that we make with our own hands. Kita menyembah kepada ciptaan kita yang kita buat dengan tangan kita sendiri. Instead of worshiping a living God, we worship dead idols. Bukannya menyembah Tuhan yang hidup, tetapi menyembah berhala. And that is why God's anger is kindled against us. Sebab itulah Allah murka terhadap kita. How does God show His anger? Bagaimanakah Allah menunjukkan kemurkaannya? Romans 1:24 says, therefore God gave them over in the sinful desires of their hearts to sexual impurity for the degrading of their bodies with one another. Dalam Roma pasal 1 ayat 24, oleh itu Allah membiarkan mereka menurut keinginan hati mereka melakukan pelbagai noda, maka mereka mencemari tubuh sesama sendiri. When God is angry, He does not come after you with a cane.
Apabila Allah marah, dia tidak akan datang kepada Anda dan membawa rotan. Verse 24 says that he just give up on you. Dalam ayat 24 mengatakan dia hanya biarkan saja kita menurut keinginan hati kita. You will not be struck by lightning. Anda tidak akan dipanah petir. He will just leave you to do what your flesh wants to do. Dia akan membiarkan kita melakukan apa yang daging kita mahu buat. When we turn away from God, we will do what is wrong. Apabila kita berpaling daripada Allah, kita akan melakukan perkara-perkara yang salah. This is what happens when we turn away from God and do not listen to Him. Inilah yang akan berlaku apabila kita berpaling daripada Allah dan tidak mendengar Dia. And for that reason, God says, when you disobey Him, you will surely die. Sebab itulah Allah berkata, jika kita tidak hormat kepada Dia, tidak taat kepada Dia, kita akan mati. Our flesh will then be open to corruption. That means our flesh will rot. Tubuh kita akan membusuk, akan rosak. The second part says He will give man up to his passion. Yang kedua dikatakan, Allah akan membiarkan mereka didorong oleh hawa nafsu yang keji. It says that women will give up what is natural attraction to them. Wanita dia akan melepaskan secara natural apa yang menarik perhatian mereka. And man will be lusting after man. Lelaki akan berahi kepada lelaki. And they will do what is shameful. Dan mereka akan melakukan perkara-perkara yang memalukan. And when we turn to this kind of activity, we will reap the consequences of it. Apabila kita melakukan semua ini, kita akan mendapat akibatnya. The disease of AIDS is a consequence of this type of activity. AIDS adalah hasil daripada dosa ini, perlakuan ini, activity ini. Secondly, yang kedua, when God is angry with you, He will allow you to think and to do what you want to do. Yang kedua, apabila Allah marah kepada Anda, Dia akan membiarkan kita melakukan dan fikirkan apa yang kita mahu. God gave them over to a debased mind. Allah akan membiarkan fikiran mereka dikuasai dengan perkara yang hina. It means that when we turn away from God, our mind will become like the mind of not a human being. Maksudnya apabila Allah murka dengan kita, fikiran kita akan menjadi seperti fikiran bukan seperti seorang manusia. And that is why when we turn away from God, we will give our mind over to what is evil. Sebab itulah apabila kita berpaling daripada Tuhan, fikiran kita akan dikuasai dengan yang jahat. In verse 29 to 31, there is a whole lot of things that we will then become engaged in. Dalam ayat 29 dan 31, di sini kita akan melihat pelbagai perkara yang hasil daripada fikiran-fikiran yang hina. It says that you will become wicked. Dikatakan kita akan dipenuhi dengan kemungkaran. We will become covetous. That means we want to have things that we don't have. We want things that other people have. Kita menjadi tamak, kita mahu perkara-perkara yang bukan milik kita, tapi kita menginginkannya. We will become envious. We will become jealous of other people. Kita cemburu dengan orang lain. When we don't have what other people have, we will murder people to get it. Apabila kita tidak mendapat seperti yang orang lain dapatkan, kita akan bunuh mereka supaya kita dapatkan perkara benda itu. We will be engaged in wars. Kemudiannya akan berlaku peperangan. And then our mind will become evil. Pikiran kita akan menjadi jahat. We are thinking of bad things all the time. Setiap masa kita fikirkan perkara-perkara yang jahat. We will spread lies about other people. Kita akan menjadi penyebar fitnah. We will pit a brother against a brother. Kita akan mengapi-apikan saudara sesama saudara. We will become haters of God. We will hate God. Kita akan menjadi pembenci Allah. The scripture says that we will become violent.
Dikatakan kita akan menjadi orang yang ganas. We will have problems with anger management. Kita ada masalah dengan pengurusan kemarahan. We will become proud and boastful. Kita akan menjadi bangga, orang yang bangga. We will become disobedient to parents. Kita akan ingkar kepada ibu bapa. So this is what is going to happen when we turn away from God and do not want to obey Him. Inilah yang akan berlaku apabila kita tidak taat kepada Allah dan berbalik daripada Allah. This is the punishment that we will receive if we do not want to obey Him. Inilah hukuman yang akan kita terima apabila kita tidak taat kepada Dia. And what is worse is that when we do these things, we will incur His punishment. Yang teruknya apabila kita tidak melakukan perkara-perkara yang baik, kita akan menerima kemurkaan daripada Allah. But what is amazing is that even though they know that they face death, yet they will continue to do it. Tetapi walaupun mereka tahu bahwa mereka akan mati, mereka tetap berterusan membuatkan perkara tersebut. And what is even worse, Dan yang lagi teruk, they will encourage those people who do wrong things. mereka menyokong orang-orang yang melakukan perkara-perkara yang jahat. They approve the evil things that are being done. Mereka membenarkan perkara-perkara yang jahat itu berlaku. And that is why the wrath of God is going to be revealed to the people of this earth. Sebab itulah kemurkaan Allah dinyatakan kepada manusia di dunia ini. He will simply allow them to do what they want. Dia akan membiarkan kita melakukan apa yang kita suka. He will let you follow the desires of your heart. Dia akan membenarkan kita untuk ikut hati kita. He will let your passion and your lust of the flesh take over your life. Dia akan membiarkan keinginan hawa nafsu dan kedagingan kita untuk ambil alih kehidupan kita. And you will go from one degree of evilness to another degree. Dan kejahatan Anda itu akan semakin bertambah-tambah. And all this is of no use because it has got no future. Dan semua ini tidak ada harapan. But God is merciful. Tetapi Allah itu Allah yang penuh belas kasihan. He is waiting for you to come back to Him. Dia sedang menunggu Anda untuk kembali kepada Dia. If you are willing to admit that you are wrong, you repent and turn back to Him, He is going to restore you. Jika Anda mengaku kesalahan Anda, bertaubat dan kembali kepada Anda, Dia akan memulihkan Anda. It is for this reason that God sent His Son to die for us on the cross. Sebab inilah mengapa Allah menyerahkan anaknya Yesus Kristus untuk mati di kayu salib untuk demi kita. To take away our sins. Untuk mengambil semua dosa kita. To enable us to turn back to Him. Supaya kita boleh kembali kepada Dia. To receive from Him the life that is going to be full and free. Untuk menerima kehidupan yang diberikan kepada kita, kehidupan yang sepenuhnya. He is going to turn away from His anger towards us. Dia akan menghilangkan kemarahannya kepada kita. If we are willing to turn back to Him. Jika kita mahu kembali kepada Dia. We need to be thankful for what He has done for us. Kita haruslah bersyukur dengan apa yang Dia lakukan kepada kita. What is your response today? Dan pada hari ini, apakah respon Anda? Are you going to be rejecting what He wants to give to you? Adakah Anda mahu menolak dengan apa yang Dia sudah berikan kepada Anda? It is not because we are good. Bukan kerana kita baik, but it is because He is good. Tetapi kerana Dialah yang baik. It is not because we deserve it. Bukan kerana kita layak. We do not deserve His mercy and His grace. Sebenarnya kita tidak layak pun menerima rahmat dan belas kasihan Dia. But God knows that we are in need of Him. Tetapi Tuhan tahu bahwa kita perlukan Dia. That we can be restored. Dia tahu bahwa kita boleh dipulihkan. He is waiting for us to come back to Him. Dia sedang menanti kita untuk kembali kepada Dia. We all know the story of the prodigal son.
Kita semua tahu tentang cerita anak yang hilang. He was a bad boy. Dia adalah budak yang jahat. He has lost everything that the father gave to him. Semua yang bapaknya berikan kepada dia, semua sudah habis. Through his foolish lifestyle, Dengan gaya hidupnya yang bodoh. doing what is not right in God's sight. Dengan melakukan apa yang tidak benar di mata Tuhan. But when he turned back to his father, Tetapi apabila dia kembali kepada bapaknya, his father ran to him and welcomed him with open arms. bapaknya berlari kepada dia dan merangkul dia dengan Are we thankful? Adakah kita bersyukur? Do we want to receive Jesus Christ as our Lord and Savior? Adakah kita mahu menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat? Are we ready to receive what He has prepared for us? Adakah kita sudah bersedia dengan apa yang Dia sudah berikan? Dia akan sediakan kepada kita Forgiveness, pengampunan, restoration, pemulihan, peace with God. damai dengan Allah, So if we do not want to receive the anger of God, supaya kita tidak akan menerima kemurkaan Allah. let us turn back to Him. Marilah kita kembali kepada Dia. He is waiting for you. Dia sedang menunggu Anda. Amen. Amin. Father God, we want to thank you and praise you for who you are. Bapa di syurga, kami ingin bersyukur dan berterima kasih kepada Engkau. We thank you, Lord, that you are a God who can get angry. Kami bersyukur Tuhan kerana Engkau adalah Tuhan yang boleh murka. We thank you that you can get angry because of the wrong things that we do. Kami bersyukur kerana Engkau murka dengan segala kesalahan kami. You are angry when we do things that hurt ourselves. Engkau marah apabila kami lakukan sesuatu yang boleh hurt kami sendiri. You are waiting for us to turn back to you. Dan Engkau menunggu kami untuk kembali kepada Engkau. Father God, forgive us. Bapa di syurga, ampunilah kami. Help us, Lord, to find our way back to you. Tolonglah kami Tuhan supaya kami boleh kembali kepada Engkau. Let us rejoice in your forgiveness Supaya kami boleh bersukacita di dalam pengampunan-Mu. and that we can live a life that is pleasing to you. Supaya kami boleh hidup yang menyenangkan hati-Mu. We thank you, Lord, Kami berterima kasih Tuhan. in Jesus' name. Dalam nama Yesus. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita semua berdiri. Saya percaya kita semua diberkati oleh firman Tuhan. Mari kita meneguhkan iman dengan mengakui iman Naisin. Bersama-sama, saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa. Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga, dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab, lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan Pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus dan daripada rasul-rasul itu. Saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Saudara dan saudari di dalam kasihi Kristus, mari kita berdiri dan angkat tangan untuk menerima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharkan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan.
Dalam nama Kristus. Amin.